Pikin nyo yung lalapit ah. Wala, papasokin agad tayo ng Peyo Sata. Ready? 3, 2, 1. Pasok! Pasok guys! Wala na obs, mayroon pa. Next maintenance pa talaga. Okay, ina. Pasok uy! Yun lang! Okay, ina. Sige, MH boss. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba tayo boss. Habang wala pa sila, try natin kunin. Party na to. Tara, monster boss. Habang wala sila, dali. Papasok pa lang ng Aryan Phoenix. Try natin i-burst to. One party pa lang yung pumasok. Pa-inspire kami bossing yung party ko. Kalahati na guys, pa-burst na lang oh. Habang sa kanan yung shaman, pasalubong ng iwa. Huwag nyo na hintayin makatira sa amin bago nyo iwa. Sa kanan po, R1 po manggagaling. Oh, lower mid. Lower mid bossing. Dali. Oh, MH. Kael. 3, 2, 1. Tara go. Dali boss. Kapal bulbul muna sa taas boss ha. Kapal bulbul. 2 seconds. 2, 1. Tara go. Guna. Ano yan pagkain boy. 1. Up. 2. Up. Oh, balik na. Bas agad. Bas agad bossing. Compress. Wala naman siguro may iwan no. MH 3, 2, 1. Tara pamid. Pamid boss. 2 seconds ulit sa ano, pedes. 2 seconds. Light speed lang kayo. 2, 1. Tara go. Go na boss. Guna. Kainin nyo na. 1, up, 2, up, 3, up. Champurado, up. O, palinis. O, spot. Spot na. Iwan nyo na yung piraso may iwan. Likod o, Archer o. Kumombo po. Compress. Dali, salubungin natin pa yung MP. Compress boss. Dali, dikit nyo bulbul nyo. Dikit mo ka. MH, 3, 2, 1. Tara go. Ayan o, MP, L1. 1, up, 2, up. Ayan na, nagkahiyaan na nung MP. Okay. Okay, laban nyo boss. Skating banda boss, meron. Sa may bus. Sa may bus boss. Tulak nyo sa bus. Sa may spot ng bus. Sige, palag pa boss. O, labas na lang yung mga namatay boss. Reset tayo, walang papasok. Andyan ang Phoenix sa mid. Ay, sa L ata yun. Tapak tayo mid, tapak tayo. Tapak lang ha. Ba't naiya kayo pag Phoenix boss? Tangina naman. Ready. Ay, pag PMP. 3, 2, 1, tarapasok. MH ha. 8, 7, 6, 5, 4, kaliwat kanan. 3, 2, 1. Up, 2, up, 3, up. Palinis na lang boss. Palinis po. Palinis pa. Ba't nasa spot yung iba? Ready. Sige, tingin sa pwede sa palinis pa. Ayan na, Phoenix 1. Up, tulak. Sagad nyo spot. Tulak, spot. Skating, sagad nyo skating. Pasok mid pa tayo, boss. Ubos to. Pasok mid, tulak, skating lahat. Skating, palinis. O, spot naman. Balik, spot, boss. Palinis ng spot. Galing nga na pedes. Okay. Spot. Pareso nga, boss. Pareso nga. Ayun, nareso rin. Ready, MP, boss, ha? Andyan, ha? Tutulak na, boss. Sarap. 1, up. 2, up. 3, up. Tulak na. Tulak nyo. Okay, magtira panig, boss. Tatagusan kayo niya. Pau-type yan. O, balik na. Balik. Harapin yung spot. Bago, iba tumira panig. Tatagusan kayo niya. Puro pau-type karamihan dyan, boss, eh. Labas. Reset. Lugi kayo dyan pag tira panig kayo dyan, boss. Ano yun? Pau-type yan, eh. Tapak L tayo, boss. Tapak L. L po. 3, 2, 1. Tara, pasok. Pasok L. Lalaro ba to sila, bro? Hindi naman nag-ano. Okay, pasok L. MH, 3, 2, 1. Tara, guna. Pamidyan, boss. Wala, MH. Okay, ina. Okay, hanapin nyo na lang, boss. Okay, inang party to. Okay, hanap mid dyan nata, boss. Palinis na lang. Pumasok Phoenix ha. 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Go na, tulak na, tulak na. Itabol na rin Phoenix, boss. Laban nyo, tulak nyo, tulak nyo, tulak nyo. Phoenix din, pwede na, boss. Legit. Sige, tulak, tulak, tulak. Palinis hanggang yung ano, bilog, portal side. Sa bilog po, palinis ng bilog. Ayun no, nasa taxi po. Oh, ispat ulit. Balik ispat na, balik ispat na. Balik ispat na, wag na bumaba. Ispat. Pasok mid pa tayo. Likod, tingin ha. Parapan po ah. Palinis lang ng pula, boss. Sige, compress. Compress na, boss. Compress, compress. Harap sa MP ha. Huwag nyo hintayin. Ayun na, goy. Goy, tirahin nyo, goy. Ayun na, 3, 2, tara, tulak tayo. Ready, 1. Up, 2, up, 3, up. Tulak, boss. Bossing. Bossing, itulak nyo. Lamang kayo dyan, boss. O, ready, macro, spot. Spot, tingin sa L1. Phoenix, patulak na. Ready, 3. Ready ha, tutulak natin ha. Pag lumabas dyan ha, sa L1 ha. Galing L1 ha. Macro. Putang ina, tagal naman nun. Wave na lang ulit. 3, 2 ha, image boss. Andyan na, 3, 2, tara go. Phoenix boy. Phoenix. N1, up. 2, up. Tulak, tulak boss. Boss, tulak pa. Onting tapang pa, boss. Harap. Galing mid. Palinis pa, ano, pedes pa, boss. Ayun, ready 1. Up, MP boy. 2, up. Laban na lang. May nag-SKT. Okay, laban na lang, boss. Laban na lang. Tapak tayo ng mid. Tapak lang, ha. Wala mo na papasok. Gasain natin yung Phoenix. Tapak mid, pumasok na. Tapak mid. Tapak L. Tapak L. 3, 2, 1, tara pasok. Image ha. 8, 7, 6, magkakaliwa yan. O, tayo na naman yung badingan nilang pestuan. Image na boss. 3, 2, 1, tara go. Phoenix boy, Phoenix, tulak nyo na kaliwa, dali. Dalian nyo, nasa likod, macro. Likod, harap. 3, 2, tara tulak. Likod, 1, up. 2, up. Ito na boss, dito na kami Sige, tingin hagdan, kaliwa, likod. Harap. Balik pa. Ang ina kasi nag-i-steady kayo dyan sa lower hagdan eh. Ayun nyo tumulak. Okay, laban pa boy. Ayun yung makisama. Puro kay pesto. Tapak mid. Pasok. Bilangan nyo kung nandyan na MP. Okay, compress. Compress bossing. Okay na? 3, 2, 1. Tara go, Pael. Flashing na doon. Habol na kayo. Okay, sagad nyo. Isagad mo. Sagad mo, boss. Sagad mo. Sagad. L. Poking ina nyo. Lumiliko pa kayo dyan. Ayun Papang. Binay pa si Zero. Tsaka yung FPS. Pagang. Ito pa si, XI, si Eva Lourdes. O, balik spot, boy. Bas. Iwan nyo na yan. Tangina, boss pa kayo. Pasok L patay, boss. Dali. Harapan nyo. Pumasok ba? Harapan nyo. Wait. Image na boy. Dali. Gagalaw tayo. 3, 2, 1. Tara macro. Grass. Ayun Phoenix. Go na. Tulak. Agdan. Akyat boss. Dali. Harap sa baba. Harap sa baba boss. Ayun na. 3, 2, 1. Tara. Go. 1. Up. Baba! Sagasahin niyo, boss! Ubos yan! Sagad nyo! Pasok L patay, boss! Ang gambas, Hatid nyo ang gambas, boss! Pasok L patay, boss! Pasok L patay! Pasok L patay, boss! Gapang sa bus! Pasok L! Andyan na MP, boss? Ayan, papasok pa lang. Sige, abangan nyo, boy! Tirahin nyo ilalapit, Huwag nyo panoorin, boss! Sige, pasok L, boy! Pasok L! Andyan sila, dalawang guild. Magsusuntukan na ata 3, 2, tulak na. Yay. Tulak nyo, ang gatanil. Sa bilog. Palinis sa bilog. 3, 2, 1. Try spot ulit. Linisin nyo muna yung bilog. Ayaw nyo tirahin yung bilog. Doon sila. Tara na. Spot na, boss. Spot. Bas po.
Sige, dalawa ulit sila dyan, boss. Lubog lang ang ano nila dyan. Lubog o tulak ang isa. Abang, ayun na, tutulak ata MP, boss. Sarap. O, ayun o, tirahin nyo na. Tumatagos pa eh. O, tulak na. Nag-away na. Tulong na kayo. Sakluluhan nyo, boy. Puking ina. Binaypas nyo. Ay, puking ina. Nakapesto ka dyan, boss. Trade ko to. Nakadragon ka. Trade kita. Balik na. Spot. Bas. Bas po. Pasok L. Bali. Dali. O, papasok ulit sila ng L. Okay, MP na una dyan. MP na kauna dyan. Lulubog ata MP, boy. Papalagan nila yan ha. Abang na. 4, 3, 2, 1. Away na, boy. Pwede na lahat dyan. Babababang. Tangina, nakarami yung Phoenix. Patay kayo. Hindi nyo pinansin yung naka-blind spot to. Si Berto. Yun. O, balik, boy. Balik. Pasokin lang patay, boss. Pwesto ulit. Ayaw magiwalay. Ayun na, magmimid na ata ang isa. Hindi, ayaw sumuko. Gamage, boy. Ayaw nila, oh. Habang pagkain, oh. Libre harvest. 4, 3, 2, 1. Go na! Pang. Pwede na, boy. Pwede na, MP lang yan, ha. MP lang yan. Oh, 6. Ay, gago. Hindi sabay-sabay. Balik! Spot! 3 seconds. Ready, Phoenix. 3, 2, 1. Eh na, pwede na, boss, ha. Pwede na, Phoenix, ha. Pwede na, Phoenix. Ang daming tumambay doon sa bilog. Pwede na, Phoenix, boss, ha. Ayun, natagusan kayo. Pinula kayo. O, labas tayo, boss. Reset tayo. Reset. Tapak L, boy. Tayo wawalis. Tapak L. Tapak. 3, 2, 1. Pasok. MH pa. 8, 7, 6, 5. MP, 4, 3. Galaw na. 2, 1. Up 2. Up 3. Up. Palinis sa bilog, boss. Ang dami nila sa bilog. Ang dami po sa bilog. Pa-inspire nga, boss, eh. Palinis sa bilog, boss. May buhay pa. O, 3 to try spot. Spot, boss. Papasok Phoenix. Phoenix naman. Alternate kayo. 8, 7. Oh, sabay, boy. 5, 4, 3. Ready lang, ha. 2, 1. Phoenix, hitable na. 2, 1. Pwede na rin MP. Tulak na, boy. Away na yan. Nag-aaway na. Awatin nyo, boss. Naka-blind spot to sa may, sa LPG. Si Taku. Okay, palinis lang, boss. O, balik spot, boss. Simot na. Balik na. Pasok L patay, boss. Bas po. Ayaw na nila mag-ESC, boy. Kaya nagpo-portalan ng patayan. Okay, pasok L. MP lang yan, boss, ha. Harap po, huwag kayo atras. Ayun na. Setter yan, boss. Ayun na, tumulak na. Pakitira po yung bungad. Lagyan po ng tulak. Nilubugan na kayo ng patay po. O, balik. Tirahin yung mga tumagos. Tagos ano kayo? Pula. Okay, Phoenix pa. 1. Up, pwede na, boss. Uy, nyo, ha. Okay, palinis nga. Kaya ba? Bas. Ang dami nyo dyan sa portal, boy. Wala na. Simot na yung bus. Portal kayo lahat, eh. O, reset tayo pag namatay kayo, boss. Tapak tayo ng L. Sige, tapak L. Dali. Yung mga gusto sumabay. Tapak. 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tulak na. 1. Up 2. Up 3. Up 2. Up 1. Up 3. 2. Oh, spot, boss. Spot po para hanas naman ng MH. Party ko, baka gusto nyo. Kung hindi mamasamain. O, 3, 2, 1. Harap, Phoenix. Ready lang, ha. Huwag kayo lumabog, boy, ha. May MP dyan, boy.
Ready, balik, balik. Yung mga tumagas muna. Ready, pin, MP. Ayun na, MP boy, tumulak. 1 up, 2 up, 3 up, 3 up, 3 up, 2 up, 1 up. Okay, laban na lang, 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 laban na, boss, laban. Sa ispa to. Sa bus. LPG, tapak L patay. Tapak lang ha. Tapak lang, boss. Ayaw mo sa'yo ng Phoenix boy. Ayaw ng takbuhan. Tapak lang muna, boss. Pigay nyo, boss, pigay nyo. Pipigay kayo nyan. Para pumasok sila. Tarantado ba yan? Pigay nyo muna para pumasok sila. O, tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6. Sige, pasok mid. Pasok mid, boy. Yung mga patay. Nakatapak sila, ilo. Babalikan sila ng Phoenix dyan. Dalian nyo, boss. MH. 3, 2, 1. Tara, go. Walang atras baka masalubong MP Ayan tayo Ayun na, nag-away na boy. Dali. Linis na lang to. Yung mga walang MH boss, pasok na kayo ng L1. Ayun na, linis na lang to. Legit Kapatid ni Legit 3. Sige. Palinis nga sa may LPG blind spot boss. Doon ayun aray ko. Okay, ayaw nyo patayin sa LPG blind spot. Ito, boss, Paano nga lagi ito, boss, pag natagusan? Spot. Tara, spot. Likod ng bus, magmimid sila dali. Compress pa, mabilis sa mga 30 seconds. 3, 2, 1, tara MH. O, tara. Mid. Yung mga walang MH, alis na dyan sa L1. Pasok kayo ng mid. Huwag kayo magmukhang tanga. Portal. O, raya na, mag-away na, boy. Wag. Ay na, go na. Nag-away na, tulak na. Portal yan, boy. Portal yan. Go na. Go nyo na. Go nyo muna, portal. Sige, sagad yung portal. Ready, Phoenix, galing R. 3, 2, 1. Tulak. Pedes, boy. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. Tulak, spot, boss. Spot po. Palinis na spot. Spot pa. Pasok dito tayo, boss. Spot kayo, May archer, boss, nagsising ko. Gago, patay. Okay, palinis pa, ang dami pa kalat. Spot. Pareso nga sa pedes, ang may reso. Yun, ang bait mo. Huwag ka kunin ni Lord. Ready, MP, tutulak ka MP, boss. 1, up, 2, up, 3, up, push, up. Okay, palag pa, boss. Spot nga, boss. Nakatagos yung mga power type na iba. Paano muna, palinis ng spot para hindi mamatay shaman. Dali. Spot po. Dali. Ayan na, Phoenix. 1 up, 2 up, 3 up. Para. Walang gigit na, boss. Huwag kayo sa gitna masyado bumabad. Tatagusan kami. Sige, spot pa, boss. Spot. Pansinin niyo yung archer, boss. Nasa spot. Ayun na, nagsync na. Labas tayo, boss. Reset tayo. May archer na nagsisync, boy, 2. Pansinin niyo. Tapak mid, dali, mag-aaway sila. Tapak. 3, 2, 1. Tara, pasok. MH, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tulak na. 2, 1. Up, 2. Up, 3. Up. Ay, hindi tumulak. Sige, linis, boy. Skating yan. Tagusan nyo muna skating, boy. Tsaka nyo balikan yung ulit yung spot. Balik yung spot. Palinis na yung spot. Pasok mid pa tayo, boss. Dali, nasa labas yung Phoenix. Palinis lang muna yung spot, boss, pasok mid pa tayo, boss. Pasok. Dali. Double time. Dali. Palagan nyo muna, pag tumulak, Dalian nyo, bossing. Ang tagal nyo, MH. 3. File tayo. 2, 1. Ay, wag na. Ito na. Tumulak, boy. Go na. Ito na. MP na lang. Tumulak. Tulak nyo, boy. Sagad nyo. Dali. May Phoenix pa. Uy! Ay, yawa. No, tagusan kayo sa gitna. A. B. C. Labas, boy. Reset. Tapak mid. Natagusan yung gitna. Gago. Tapak mid. Tapak. 3, 2, 1. Pasok. Magkakalash na. 8, 7, 6, 5, MH, 4, 3, galaw na. 3, 2, 1. Up, 2, up. Linis na lang, boss. Spot po, palinis.
O, ready portal. 7, 6, 5, 4. Wait, pumasok yung Phoenix. MP ah. Beatable na MP boss. Pwede na MP boss. Pwede na tirahin MP. MP. 2, 1. Phoenix boss. Pwede na rin. Sabay nyo na. Sabay nyo na Phoenix. Aray. Limas. Palag pa boss. Kaya pa ubusin o. Ispat po. Makapalbulbul sa ispat boss. Sa ispat nga boss. Palinis. Kaya ba? Pasok mid boy. Kaya ata. Tapos ispat kayo. Buhay pa? Oo, buhay pa. O, sige, pasok. Pasok, boss. Buhay pa daw. Pasok. Ayan na, MP. Ay, puta, nag-skating ng iba. Dimpun nyo. Sige, palag pa, boss. Ispat. Ay pa, Phoenix. Pesto. One lap. Pwede na, Phoenix. Phoenix pa? Kaya pa? Ano po, kaya ni Banyo, garapal oh. Sige, palinis pa. Kaya pa. Pasok lang mid, boss. Pasok. Ispat. Pasok, boss oh. Ubos. Oh, labas, boss. Labas. Nakabela MP dyan sa gitna. Labas tayo. Tapak tayo na mid. Patayin nyo yung Phoenix, boy. Tapak lang, ha. Oh, tapak L. Labulin natin itong pagkain. 3, 2, 1. Pasok. 8, 7, 6, 5. Image na. 4, 3, 2, 1. Kalma, boss. 3, 2, 1. Targo. Sige, tulak nyo na, boy. Sige, tulak nyo na kasahan. Sige. Nandiyan na kayo eh. Magagawa pa ba ako? Sige. O, diba? Ayaw nyo eh. Bida-bida kayo eh. Sige, labang pa boy. Sige, labang pa. O, reset tayo, boss. O, mid po. Hindi kayo makantay ah. Mid tayo. Pasok. Ba tayo malayo? Hindi makantay. MH. 3, 2, 1. Targo na, L1. Tulak nyo na yan. Itulak nyo. Itulak nyo kung saan nyo gusto. Itong ina mo, hindi ko nakuha yun. Phoenix pa, grass. Grass lahat. Hagdan, akit nga. Hagdan. Dali. Pumasok dyan sa L. Ang tagal naman nun. Ayun o. Ready ah. 2, 1. Baba. Ay puta, bumelo pa yung ibang. Dala. Okay ng ina mo. Bababa na lang. Okay ng ina. Naging tirador pa. O, reset tayo, boss. Tang ina, babayan. Buwelo ang pota. Ano ka, kambyo? Potang ina mo. Mid tayo, boss. Pasok. Kinang ina mo. Naging sasakyan si Gago eh. Kumambyo. MH, boss. 3, 2, 1. Targo. Double doon, L1. Ayun o. Wow. Gay, grass. Kalma, balik. Phoenix tayo, boy. Balik. Pedes. Ang ilang Phoenix to. Tagal pumasok, boy. Ready, MP, grass. 3, 2, 1, tara, go. Grass, L. Galing L. 1 up, 2 up. Putang ina mo, walang kasabay. Okay, palag. Dali, linis. Pedes. Oh, spot mid. Go. Spot mid. Pasok mid patay. Nasa labas sa Phoenix, boy. Pinipigay ng mga bobo. Nag-R, gago. Tangina mo. Layo. Sige, mid muna, boy. Pasok. Pumasok kayo dyan, ha. Abangan nyo. Hindi ko na orasan. Pwede na tayo iba. Aray mo. Palagan nyo, boss. Palag pa. Sige, malayo pa, MP.
Ay, malayo pa, Phoenix. Palagyan nyo muna MP, boss. Sa ispat, oh. Medyo makapal yung balbal nila sa ispat, boss. Sa ispat po, sa ispat. Sa ispat, dali. Macro. Macro anti dito. Macro, dali. Galing araw niya, MP, yung Phoenix. Macro! Macro! Dito, boss. Dali. Galing araw yun. Ready, ah? Diyan mong gagaling yun sa pulis na, pulis na ban. Oh, 3. Ah, wala. Nag-skating. Tara, atras tayo, te. Macro. Ang ina mo. Gusto niya, clashing talaga, no? Bago siya tumulak. Supot. O, ready. Ipit na yan, ha? O, tulak. Kanan muna. Kanan. Balik. Balik muna. Balik. 3, 2, 1, try skating. Skating naman, boy. Skating. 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 Skating, boss. O, tara, spot. Linis yung spot, boy. O, busto. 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 Ito. Ito, boss. O. Dito. Dito. Okay, ino mo. Sumama sa skating. Ilan lang. Okay, palag. DC daw, oh. Parte niya, no? Tapak mid. Tapak lang, ah. Tara, try natin tayo naman yung mga pagpalamanan. O, 3, 2, 1. Tara, pasok. Tangin, ang dami namatay. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tulak na. Up, 2, up, 3, up, 10, 4, 16. Tulak na hanggang spot, boss. Hanggang skating. Nag-aaway, oh. Ayaw nyo. Tulak nyo. Itulak nyo yung skating. Ang dami. Wala kasi ako image, eh. Kung may image ako, meron, eh. Kaso wala, eh. Okay, na. Okay, palinis pa, boss. Skating. Skating muna, boss. O, labasin nyo ngayon yung pwede. Spot. Pasok mid patay. Ayun, oh. MP boy. MP boy. Oh. Oh. Pareso sa may reso. Yun. May reso ka pala. Kala ko, wala. Okay, pasok mid, boss. O, ready. Harap. Wala na nga, atras, boss. Ayun na, harap. Palag. Puking yun na kasi ginagawa nyo gawa may sarili nyo, eh. Ano ba kayo, tirador? King ina. Palag. Palag pa, boss. Sagad nyo. Sagad nyo portal, boss. Sagad nyo portal. Nagtitira balik yung nila, Pau. Pau Dex. O, spot ulit. Spot. Hindi ko nakita kung saan pumasok yung Phoenix. Sige, pasok. Pasok mid, boss. Pasok mid. Ayun na, ready Phoenix, ha. Galing Elata. Baka skating mang galing, ha. Ayun na, LLL. Tulak na, tulak na, tulak na. Tulak! Ay, yun lang. Tulog-tulog. Ina, walang image. Reset. Palag na lang, boy. Ina, walang image. Magaga. Okay, laban na lang, boy. Tapak tayo mid, boss. Kung kapal nung walang image, sayang. 3, 2, 1. Tara, pasok, boss. 8, 7, 6, 5. Image, ha? 4, 3. Pesto na. 2, 1. Up, 2. Up, 2. Up, 3. Up, push. Up. Hanggang skating, boss. Pakitagos kasi. Nagtira, balik kayo dyan sa butas. Kung di ba naman kayo mangmang, ay ama mo. Spot, boss. Spot. Okay, ina, nandiyan ka sa butas na nagtitira, panik ka. Pasok, pasok mid, boss. Patay. Buti pa tong Chaos, eh. Ayaw mag-SU, eh. Gusto, portalan lang. Abang, ha? O, 3, 2, 1. Tara, tulak, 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 tulak. 1, up. 2, up. Tulak, boss. Darating na Phoenix. Ang tagal nyo pa rin dyan sa spot. Shaman, wala naglulur. Ba't andyan kayo? Po, okay nang ina, nag-HT. Walang mobs dyan, boss. Po, okay nang ina, wala naman naglulur. Tulak niya, boss. Spot. Ando na Phoenix. Laban nyo na lang. May nag-HT kasi dun, eh. Nag-aantay ng lure, gago. O, tapak tayo mid, boss. Tapak mid, patay. Tapak, tapak. 2 seconds pa, boss. Dali, 2 seconds. Poking yun, dami, ha. O, 3, 2, 1, tara, pasok. MH. MH, ha. 8, 7, 6, 5. Habol na. 4, 3. Kalma. 2, 1. Tulak na, tulak na, tulak na. Skating yan, boys. Palinis na, palinis na. Sagad nyo agad, boss. Wala nang mga skill yan. Palinis na lang. Palimas, palimas, palimas. Palimas, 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 palimas. Palimas pa. Skating po. O, 3, 2, 3. Spot. Spot, spot, spot. Palinis na spot, boss. May nagluluro. Okay, spot. Pasok mid patay, boss. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Pasok mid. Dali, compress. MH boy.
Ayaw nyo tumulak, MP? Ayaw? 3, 2, 1, tara, pail, boy. Pail. 3, 2, 1, balik. Ready, 1, up. Puking ina nyo, kala nyo. Champurado kayo, gago. Ready, spot, harap, Phoenix pa. Ready, Phoenix. Ready, spot po, boss. Spot po muna, palinis ng pulo. Spot, galing L1 ha. Pesto nga, macro. Pedes nga, boy, pedes, dali. Ayun na, galing L. 3, wala pa. 2, 1, tara, go, tulak, ready, 1, up. 2, up. Tangina nyo. Mga bugok talaga eh. Sige, tulak nyo, boy. Tulak nyo. Bugok na koy. Spot, ready, spot, boy. MP, tutulak na. Laban na lang. Okay, laban na lang, boy. Laban na lang. Tapak mid, boss. Tapak mid. Tapak po. 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4. Tinulak na yung Phoenix. Phoenix na lang tinulak para sure pagkain. Sige, pasok mid patay, boy. Ay, putang tapang bumalik. Emi siya. Ready. Pitasan lang muna, boy. Hintayin natin mapita ng Phoenix yan. Kaso hindi yan tutulak, Phoenix. Supot yan eh. Abang tayo. Ipit yung MP. MP talaga tutulak dyan, boy. Ispa tayo, boy. Gumalaw sila. Sundutan lang sa butas, ha. Walang tulak, ha. Kalmahan nyo, ha. Sundutan lang. Ngayon na. Tumulak na. Go na. Harap. Tangina mo. Gago na unahan. Sino yung marap na yun? Okay na. Laban pa, Phoenix, boy. Laban nyo pa, Phoenix. Tangina mo. Lumabas na sa butas. May gumit na dun. Laban, boy. Tapak tayo mid. Tapak. Pigay nyo muna, boy. Pipigay kayo. Boom. Sabi sa inyo eh. Okay na ina nyo. Walis. Pigay nyo muna to. Okay ina mo. Nakapiyo yan. Pigay nyo yung mga talindoy. 3, 2, 1. Tara, pasok. Emich ha. 8, 7, 6. Emich na. 4, 3, 2. Skating. 1. Pwede na. Up. Pwede na, boy. Skating. Kaliwa, makapal. Kaliwa. Spot. Puking ina mo. Boy, yung blind spot to. Sa may skating mismo. Yung skating mismo, ginagawang anuhan, boy. Belohan. Ayan gago. Ubus pa tayo. Hindi nyo pinapansin yung makakit ng skating mismo. Ayun sising reset tayo, boss. Tapak mid. Dali. 3, 2, 1. Pasok. Flashing na sila. 8, 7. Emich ha. 6, 5, 4, 3. Tulak na. 2, 1. Up. Pwede na, boss. Linis na lang yan. Linis na lang, boss, ha. Ang dami dito, ha. Sige. Balik nga kayo dito, portal, boy. Balik kayo, portal, ha. Wala na dyan sa spot. Puking ino yan. Kalat pala kayo. Tangina. Reset tayo. Tangina, dalawang WBS. Chicago. May portal, mayroon sa skating. Nagpatulak ako, hindi tumulak. Tapak mid. Sabay-sabay. 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tulak na. 2, 1. Up. Pwede na, boss. Linis na lang yan, bossing. Baka kayo pa linisin, ha. Balik spot, boss. Balik spot. Ayun, mga galing portal, mahabol. Spot po. Tapak mid patay. Pasok mid patay. Dali, double time. Magpapail tayo. Dali. 3. Emich ha. 2, 1. Tara pa, Elboy. Dito tayo sa pagkain. Ito, legit eh. Dali. Tangina, tapos tayo na ubos, no? Phoenix yan, boy, ha. Ba, may goma dyan sa harap, ha. May goma ba dyan? Tulak na. Yan na. Babam. Rico. Yung kanan, boss. Basag. Patulong ng kanan. Sa may kanan. Bas kayo, boss. LPG pala. Pesto kayo, LPG. LPG muna. LPG. MP galing grass na. Nasa grass na. Ready. Harap, ha. Harap. 3, 2, 1. Tara, tulak. Tulak, boy. Tulak. Train yan. Ready. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Ayun. Bam. Reset, boss. Tapak L. Dito tayo sa MP.
Tapakil, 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 tapakil. Tapakil, tapakil pa, tapakil pa boss. Tapak pa, dali boy. Boy, shaman yan, mga shaman. Gapang nyo, pigay nyo kasi boss. Sayang yung mata eh, karton. BP kayo boss. BP. 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, clash na yan. 3, 2, 1. Tulak na, grass hanggang right side, grass right side, tulak po na grass muna, palinis, oh, spot, police car, oh, bus spot, ayun oh, tumatakbo, boy, gago. Compress, dali, papasok na mid yung Phoenix, dali, compress, MH, 3, 2, 1, targo, pa mid, boy, mid. Nagkabulan sa mid po. Hindi, yung MP nag-L. Ayun na, puta, reported na tayo nung support na yun, oh. Ang ina mo, support. Oh, kapal. 2, 1, tulak na! Tulak po. Dali, may MP sa likod, boss. Ayaw nyo ubusin. Ayun na, MP boy. Babang. Reset tayo, boss. Biglang pumalat, gago. Tanginang yan. Saan ka, Benz? Naniwal ka, kaya pala wala kami SU, ah. Binibenta mo, ah. Tapak mid. 3, 2, 1, trapasok. MP to, boy. 8, 7, 6, 5. Nasa skating, ah. Nasa skating, boy. Pedes na, pesto. Lumabas na ata. Pedes, ah. Oh. Ready. Kaliwa, left. Tulak na, left. One up. Ayun lang, nagturuan na naman. Ayun, nag-skating yung iba. Okay, laban nyo, boss. Maraming tapya sa inyo dyan. Alat kayo eh. O, ready, Phoenix. Galing L. O, labas na kayo, boy. Andyan na, Phoenix. Galing skating ata. Magagaling yung support. Tapak tayo mid. Ina mo, DC ka na naman, Benz. Asan ka ba? Sino ba PL? Ikaw pala PL eh. O tara, 3, 2, 1, trapasok. 8, 7, 6, 5, 4, right side. Takbo na, habol na. 2, 1, up. Inong right side niya yan ba ya? Oh, skating. Spot. Pasok mid pa tayo, boss. Lapit nga tayo, onti boy. Puta yan, oh. Para walang goma. Goma, nay. Sige, sundutan, kulitan. Pag tumulak kayo, puta, bubuka rin kayo eh. SG Kachu to labas eh. Kaya mo, ayun na, tutulak na MP. SG Kachu! Summoning SG Kachu! Unang ina. Tulak nyo. Tangin na talaga. Okay nang inang yan. Nagiging Kachu po yung puta. Kaya yung mga tayo chino ngayon, babiti, hindi, walang kasabay eh. Tapak mid. SG Kachu po eh. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok. MH ulit ha, clashing yan. 8, 7, 6, 5, 4, pesto, 3, 2, 1, up, 2, up, 3, up, palag boss, palag, Phoenix ha, tutulak na, ready, ayun na, ready 1, up, tulak nyo, spot, ang lalambot yan, puking inong yun lang, walang kasabay, boss, ito kami oh, saklolo, kailangan ko ng tulong nyo, Burnek, walang spot dyan, tangina. Reset tayo, boss. Kaya ba? Reset nyo na yan. Reset nyo. Full wave yung MP dyan. Tapak mid. 3, 2, 1. Try me. Pasok. MH. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kalma. Phoenix muna. 5, 4,
3, 2, 1. Pwede na, boy. Bang! Bang! MP, pesto. Puta, yun lang. Archer pala yung nasa kaliwa. Gago. Yeah, palag, boss. Palag. Palag pa. Ubus-ubus po. Ubus-ubus po. Nag-dive yung MP. Nag-dive yung MP, boy. Kaya pa yan. Pasok mid, boy. Pasok mid. Lagaan niyo yung mga mahal niyo sa buhay dun. Palag pa. Ubus kayo? Namigaw si Risky, boy. Ubus kayo? Hindi na kaya? O, labas. Reset tayo, boy. Reset. Labas. Tang ina mo. Food trip. Tapak mid. Tapak lang, ha. Tapak lang. Oh, tapak L. Tara. 3, 2, 1, tara pasok. Dito tayo sa pagkain. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. Pwede na yan, boy. O, tara. Habol nyo, boy. Hinabol na nila eh. Akitin nyo na. Ngayon, ayaw nyo makiat. Puking ina. O, akitin nyo. Ayun. Nagturuan bigla. Pero pag abulan, ayaw umakyat. Akyat. Akyatin nyo. MP hagdan. Abang. Ayun o. Papapapang. Pang. MP o. MP pa, boss. Nasa hagdan. Babain nyo na. Ayun o. Gumagapang. Ang sarap talaga nyan. O, wala na. Reset tayo. Tapak L. Sa MP tayo. 3, 2, 1. Tara pasok. 8, 7, 6, 5. Emicha. 4, 3, 2, 1. Diyan ba? Pwede na yan, ha? 3, 2, 1. Tulak na. Hanapin nyo. Nagpamid data, boy. Pumasok na mid MP. Abulin nyo. Nagpamid yun. Pumasok na mid MP. Patakbo na rin yung Phoenix niyan. Baka masalubong nyo dyan. Wala. Ayun o. Babang. Flashing na. Portal yan, boy. Pang. Ayun o. Tamang right click yun o. Spot. Pasok mid pa tayo, boss. Pasok mid. Ang inang Phoenix to. Baka ba pumapasok? Ang tagal mo. Ready. MP, ha. Ready. Baka tumulak MP. Pumasok Phoenix. Ready. Ayaw nila magpapalaman. Yan na. Ready. 1. Up. Ayun. Nagtaong goma na naman tayo, mga kaibigan. Alag. Phoenix din. Pwede na. Pwede na. Ang kalat talaga. Hindi talaga malilinis yan pag ganyan. Reset. Tapak mid. Tapak. Tapak pa, boy. Tapak pa. 3, 2, 1, terpasok. MH. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, portal muna. 1, up. Pwede na, boss. Palinis muna ng portal side. Okay, 3, 2, tara, go. Tulak spot, boss. Tulak spot muna. To. Kalma. Spot lang, boss. Pasok mid patay. Patingin ng lahabol. Pasok mid patay. Okay, dalawa sila dyan. Hindi sabay-sabay parehas yan, boy. Pag-away yan dyan. Hindi sabay-sabay MP. Abangan nyo. Pwede rin yan landin. Phoenix pwede na, boy. Aray mo. Okay, palag pa, boss. Palag pa. Ayun na, Phoenix. Pwede na, portal, boy. Ayun yun, ang portal. Nag-aaway sa portal, oh. Sa may portal, nag-aaway, oh. Lilinisin na lang, oh. Okay, palag pa, boss. Portal, ayaw nyo? Ayaw nyo talaga? Ayun na, sa bilog, oh. Reset tayo, boss. Yung alido, oh. Okay na. Tapak mid. Tapak lang, ha. Tapak muna. 3, 2, 1. Terpasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. Pwede na lahat yan, boss. Titira na lang. Right click na lang, boss. Washing.
Ayun, Phoenix, oh, spot, oh. Tulak nyo kaya. Meron ba maglalakas loob tumulak sa spot? Kahit iilan? Kahit bilang lang. Sige, linis si spot, boy. Spot. Pasok mid patay, spot. Tingin sa pedes, ha. Baka may tumulak, ha. Ge. Nine. Ge, palag pa, boy. Ayun na. Woy, katsuna naman sila. Ayun na. Tulak nyo, boss. Pag Doremi sila, tulak nyo. Advantage na kayo, eh. Sagad nyo hanggang portal. Oh, balikan nyo ngayon. Balikan nyo yung spot. Pumasok Phoenix, eh. Spot. Linisin nyo yung spot, boss. Huwag nyo titigan. May brawler dyan. Ayun na, Phoenix. Sarap. One up. Yun lang. Puking ina. May likod. Palag pa. Ubos pa Phoenix, oh. Sige, palag pa. Pasok mid, boss. Sige, ayun na. MP, ready. MP. Ayun na. Sige, laban pa. O, reset tayo. Tapak mid. Reset tayo, ha. Laban na lang dyan, boy. Tapak mid. Puking ina mo. Hindi ko na-revive. O, 3, 2, 1. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, MH, 2, 1. Kalma. Left side tayo. Macro muna, boss. Subok lang. Macro, dali. Tagos na lang left. O, 3, 2, 1, balik. 1, up. Skating, boy. Skating. Puking ina mo. Skating, boy. Skating. Skating kayo, boss. May Phoenix pa, eh. Skating kayo. Yan. O, tira. Yun lang. Natagusan. Ang salam. O, reset, boss. Tapak L. Tapak mid. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok. MH ulit. 8, 7, 6, 5, 4, pesto. 3, 2, 1, up. 2, up. 3, up. Kaya ba itulak hanggang spot sa mga matatapang? Sarap sana ng Phoenix, oh, gumagapang, oh, legit. Mga Phoenix ba yung gumagapang? Ang sasarap. Ayun, oh, kaya nyo ubusin, eh. Tulak pa, oh. Ayan. Yan. Sige, limasin nyo, boy. Ayan, oh, si plus clean, oh. Lagi na mo kasi daddy, wait lang. Mamaya po. Palinis pa, boy. Pasok mid, boy. Pasok mid. Abang, pedes. Ayun na, tumulak na MP. Palag na lang. Labas yung mga pumasok. Labas na kayo, boy. Labas kayo. Tapak mid. Sabay-sabay na lang. Wala, lumabas ni Phoenix. MP lang yan. Tapak mid. Tapak lang, ha. Tapak lang. Hindi pa pasok si Gago. O, sige, sa L tayo, boy. Tapak L. Wala kang choice, boy. Pasok. Saan ka magmimid ka? Pasok ka. O, tangin mo, pagkain ka dyan. Bobo. MH tayo, boy. Dali, pesta na tayo. 3, 2, 1, targo na. Pamid. Magka-clash yan. Habol na. 2, 1. Ayun na. Sunto ka na. O, diba? Habol na. Linis na lang yan, boss. Linis na lang yan. Ay, putang yawa mo. Boss. Palinis, boss. May pula. Okay, spot lang. Linis si spot. O, 3. Wait lang, hindi sabay-sabay MP boy, eh. O, pile tayo. MH. 3 to, tara, pile na. Dali, Phoenix tayo, boy. Tara, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kumatsyo na naman kayo, boy. Patulak na yan. Tulak na. 1 up. Pugong. Nakuy-kuy. Tulak. Sagad nyo, boy. Sagad nyo. Oh, ready. Macro. Spot, boy. Spot, dali. Tutulak natin pag lumabas yung MP. Ayun na. 3, 2, 1, tara, go. Grass. Magpakapal yan, eh. Ready, 1. Up. Bugong. Ay, putang ina mo, nakancel ako. Tulak nyo. Laban nyo lang yan, boss. Tulak nyo. Itulak nyo. Ayaw nyo. Tang ino. Nagchacha sa grass. Okay, laban nyo na lang, boss. Wala na papasok.
Tsaka kayo sa grass eh. Tapak L, dali, magkaklas sila. Tapak L. 3, 2, 1, pasok. MH kayo 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, pwede na boy 2, up, 3, up. Sa portal boy medyo makapal yung bulbul sa portal. Sa portal boy, medyo makapal. Sa portal po, pasuporta. Phoenix, tulak Phoenix boy. Mahaba. Tulak, sagad nyo para mamaga. Basang-basa pa. Basang-basa na, boss. Balik sa may spot. LPG boy. LPG, 3 to try spot. Bas. Paribit nga, boss. May revitalize ba yung shaman ko? Bibili ako talisman. Yun. Ayaw pa rin ma-right click ng revitalize, boss. Harap, MP! Uy, chani no yung pito. Chani-chanihan lang huwag niyo isagad Huwag niyo isagad boy. Aray yan. Hindi pa basa eh. Sige pa. Sagad niyo na boy, sagad niyo na. Wet na. Tulak niyo na. Wet na yan. Hindi mati. Spot. Bas. Bas po. MH. 3, 2, 1. Tara pa mid, boy. Okay, 3 minuto na ako doon, boy. Wala pa rin. Yun, na MH din. Pedes muna, boy. Pedes muna. 2 seconds. 2, 1. Tulak. Pesto sila. 1 up, 2 up, 3 up. Si Risky boy. Phoenix, gago likod. Hindi ko nakita. Galing agdan. Laban na. Reset tayo, boy. Reset. Tapak mid. Tapak lang, Unahin natin, MP. Tapak lang, boy. 3 seconds lang. Wait lang. May mga shaman pa eh. Gapang mo. Dali. 3, 2, 1. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up. Pwede lahat yan, boy, pati Phoenix, Okay, mo, marap ka pa. Saan mo, Pia? Palad, boss, portal. Hanggang pedes. Wala. Yun lang. Tapak tayo mid, boss. Tapak mid. Tapak pa, boss. 3 seconds. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, push. Up. Linis, boss. Ayaw nyo ba linisin? Sa may taxi? Sa kanan? Sa bilog, boss. Legit. Sa may bilog, sa may taxi. Linis pa, boss. Dali. Linis pa. Spot. Spot na, hindi pa itabol yan. Spot na! Hindi ako na-reso. Okay, ready, hindi ko kita likod nyo, Hindi ko kita, boy. MHK dyan. Nandito ako sa portalan, boy. MP, tulak nyo na, MP, boy. Pwede na, MP. Tulak nyo. Unahan nyo na. Boy, Belo, Unahan nyo na. Umamba. Linis, boss. Sagad nyo naman yung tulak. Yun. Para malimas. Portal. Sa may portal. Spot. Ay, poking mo. Nag-GH yung Kopal. L tayo, boss. Ilang minutes na lang ba? 6 na lang pala. Okay. L. Naray na natin sa baba. Ina, no? Mukhang medal yung Kopal. Pasok L. Asan na kayo? Pasok L, boss. Yun lang, gapa nga kayo, boss. LPG, likod ng bus. Pasok L. LPG, likod ng bus. Harap po. Tangina mo, gagaling ata. Likod. Tulak. 1 up, 2 up, 3 up. Tulak nyo. Tapos pesto kayo kaliwa. Abangan nyo sa kanto, boy. Ready? Kaliwa. Ayun na, harap. 1 up, 2 up, 3 up. Ayun lang. Ilan lang yung brawler. Nag-reset, boy.
Ang ina, nagkalat eh, oh. May kanan, may grass. Last fate. Tapak mid, tapak lang, ah. Sige, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Bops, bops, bops. Drop na, bray. MH. 3, 2, 1. MH, boy. Tangina. Sige, baba. Lower mid. Ay, Diyos ko po. Tangina, ano ba to sa FS ko dito, bray? Solo FS mo ba yan? Hayaan nyo, boy. Hayaan nyo mag-monster yung ano. Likod, oh. Likod. Di ko nakita, boy. Gumagapang ako, eh. Ina kasi. Laban nyo na lang. Kailangan ina. L nga, L. Pasok L, boss. Ina kasi isang FS dito. Pang sariling siya. MH lang ni Bray, eh. Tangina, hindi pa kompleto. MH, 3, 2, 1. Tara baba, boss. Sabay pa nag-MH minsan. Pokeng inang yan. Ready. Balik. Balik, right. Pasok. Pasok right, boy. Tayin natin sila. Putang inang tagal naman nila. Saan ba sila nag-aaway? Ayoko mag-monster, boy. Putang ina, paglasitan, di rin naman kaya. Abangan nyo lang natin sila mag-monster. Kung machamba, edi chamba. Gi, harap dyan sa mid, ah. Harap sa mid. Harap sa mid. Ako nakatingin sa likod. Harap kayo dyan sa MP. Huwag nyo sundutin, ah. Hayaan nyo pumasok ng kanan, boy. Ayun, may lumabas. Natagusan ng isa. Likod. Tulak likod. Puking ina mo, kala mo sa amin tulog. Hindi kami tulad mo. Labas. Pesto. Ready. 3, 2, 1. Ayun na. 1. Up. Pasukin nyo, boy. Pasukin nyo. Pasok. Ubus yan. Ubus. Puking inang yan. Ay, yawa. Pa isa. Sige, bawasin nyo lang, boy. Hindi makapag-monster. Babawas ka ng monster, boss? Bawas ka? Mid tayo, boss. Pasok mid. Dali. Abutan ng MP yun. Ay, ng Phoenix. Pasok mid. Gago, akala nyo nakatalikod eh. Poking ina mo. Sige, MH, boss. Kompleto na party nyo. Ready. Skating. 3, 2, 1. Go. Patayin nyo na lahat ng madadaan na. Lower. Sige. Pag nandyan, wag, ah. Nakaharap. L. Pasok L. Nagkakalash. Pasok L. Sagad nyo sa L, boy. Sagad nyo. Linis po. Palinis po ng L. 12 o'clock. Linis po hanggang 10. Oh, monster. Alin. Kakapasok lang nilang dalawa, boy. Boy. Alin po, boy. Pabi po, boy. Boy. Dalian nyo naman. Tangina mo, monster. Ba't kanyang kakatigas? Sige, boy. Sige, palo nyo lahat, boy. Ayun. Lower mid. Saan ba yung lower mid? Umunguli. Dito tayo. Dito. Wag dyan, boy. Wag dyan. Dito tayo. Sa ano? 12 o'clock. Wag kayo dyan, boy, sa mga butas-butas, ha. Wag kayo dyan sa mga butas-butas, boss. Boss. Hindi mo maintindihan kasi bobo ka. Bubuhatin pa ba kita? Okay, ina mo. Sabing wag dyan sa butas-butas, eh. Antigas ang olo, ang pota. Pag namatay siya, ay oo nga pala. Ina mo. Sige, iya mo lang. Abang tayo dito. Ang ina nila. Nag-aar sila, boy. Sali ba tayo doon? Sa Segway kasi isa doon, boy. Pag naglinis tayo, to sa anlian tayo ng isa. Ganun mangyayari dyan, eh. Ayaw nyo ba naman sure na lang medal? Ayan, nag-iwalay na, boy. Oh, ready, ha? Kaklash na lang natin yan, boy. Left muna, boy. Unahin na natin yung Phoenix. Bababa na to, eh. Putang ina, wag lang tayo magdodoremi, boss, ha? From here on, that's the row. Ready. Wag kayo dyan sa labas, boy.
and just Macro, restart. macro. Papasukin niyo yan, boy. Papasukin niyo dyan sa kabila. Papasukin niyo sa kabila yung Kingston. Utangin na sino yung nag-on mic. Does roll. Tingin na mo, agad boss. Pag ganyan. O, tulak na. Nag-away. Pukin niyo ng mga tanga. Pumasok sa kaliwa ka. Hindi niya may PMP doon. Tangina ka. Nice G. TY guys. Ay, hindi ako makakoms ha. Nice G. TY. Sino pala? Grabe naman si Moning. Puking ina ni Moning. Buti si Banjo boy. Yabang ni Banjo oh. Nice G. Prevail, PM me please. Oh, kung ina mo. Oy, hindi ako makakoms. May ano ako, may sked. Patayo-tayo ako. Putang ina mo, dagdag slot na naman sa inventory itong medal na to. Mga bobo. Bobo look na to. Kung natitrade lang Benz po, kanina lang yan. Nice G, tagas mo na. Benz, chat nyo kung anong kulay. Para makaano ako. Patili muna ako dyan. Sino nandyan? On this one, Sir Jojo, do we need to ask for Yes, ask for yes. Honey. Oh yes. order? Oh yes, order. Coin ako, Oh, yes. open mic na. Kurada boss. Sabi daw ni Ips. No. Yeah. How was that? Were you? Yeah. Anthony was talking. I didn't. Wala magawa Mandar Bibi Bay. Wala. That should be Obito. I was there. Yeah, Ay. for real. Ay. Putang ina. And the show. Out. Tara. Tara. Ang pala may magkakaman pala ba eh. Hit that Maui, wowie.